Так, болх дӀабоьдуш бу вай. ЦӀарх тӀехь кхуьур волуш хӀума яцара. Хуьлуш хир ю шуна, иншаллах. ТӀе оккхул елла вай. Багги. Багги онкар яьккхина вай. ЧӀогӀа багги яра. Крылош дош, сидениш йош. Вай багги иштта хьоле елла хӀинца. Делан йитамца. Оцу тӀехь болх бан безаш, бухахь болх бан безаш, сидениш тӀехь болх бан безаш, докъий я дахье ду еш ю. О, круг ве еш, окъ я ве еш, вай. Боккхурт бо хӀинца. Даша. Шпаклевкаш хьекха. Шпаклевкаш хьекха шайги. Да турба дахьа ду еш вай. Иццаниг хьала хьозин тата, заглушка йина. Метте хьа. Окъ хьала ваьлла, цо тӀе. Норма хьала тӀе, не мохь юкъчи нуми вар. ТӀе ичбеш бари, циг хьала бо техкуш. А метте ши блатной вац. Ах, шу бай, тӀе къолос хуйту васин. И вахена йру, цун дойла да, болтать еш куру, цун сацагатталит. Аша диги некъ, лир ваши, да хьози, са хьози метте хин, хьала хин, аш тахиру. Иштта. ТӀе. Короче, иштта хир ю, иншаллах. Ма диццара ца хуьлу ша дала ма. Ну. Дийцинчул лакхе сов дулатан бу. Иштта дукха. Истол, сахь дуьйн, истол, аш, адин. Так, вай багги лазар тоьхна. Хадразо нисъеш йоккхун. Так, меттар хадор вай догара. Хьалацаг. Иштта меттар да хадор хьагойтун. Меттар дӀайоьдуш хадразо йоккхун. Иза нийсалар гойту. Дальше. Раз гал мегар ма яц иза, раз иза вари йо. Ана чу ге ваши, палма бай. Цундела, ару йо, ару быстро ду. Хоцу лаха дина цу тӀе ятӀа тори вай. Роник сан. Дионда. Иштта дукха. Это не просто багги. Просто мощный аппарат юхар. Так, вай, а? Вай багги яккха ца хии вай? Так, Раптор ду вайн тӀе. Долина аса ван. А вон стёна Раптор. Иштта зигулг ю. Даже близко не село. Так, вай, кху тӀехь хӀинца тӀехьа лер басар ду вай тушник. Дуьххьара цӀий бос басар тоьхнера вай. Грунтовать дина, цӀий бос басар тоьхна, юха цу тӀехь Раптор тоьхна. Юха Раптор тоьхначул тӀаьхьа цхьацца минус гучу йиллина. Юни замазать еш. Шел шума дӀакъовлуш, басар тоьхна шен гучун ца довлий. Юха замазать динчи грунтовка тоьхна. ХӀинца юни тӀе. Ша массо метте юни цӀий басар тӀе туш тӀе. Более яркий. Иштта мела яркий цӀий бос ву. Хаза хир ю. Да, ва. Иштта чекх басар кхой да, иншалла. Аюр деш, бакъ аюр тумай тагъуш. Хьегчи хӀума ца хуьлуш шай хуьлуш, ну, хӀума ца деш, а шуна гӀулла дукъара. Так, вай долгожданный сауз ялла. Иштта мо хечуна. ТӀе басар тоьхна вай цӀийниг охун. Хаза ю. Вид мощный ю. Хьай тайп сауз. Я, цо республикам, аьлча, Россия даже яц. Раз чулч тӀе хватя вообще. Я, дехи твор. Шестиместный йор. Жёсткий буксир хир йо, кхун говран тӀехь тестиш йош хир йор. Аккха, иншаллах, метте тӀе хьалаваьлла хахколиш йош. Ши хьалаьцна бераш хуьлийла тӀехь кхийзалуш. Метте цхьа блатнойнаш охьаховш. Царна дуьхьал сацагатталийта хабар дуьйцуш ву. Оккха бека, оккха вайгӀийта, оцкъа вайгӀийта хьадар вадалчу шиъ охьаховш. Короче, чӀогӀа самукъане хир йо шу кхара араяьккхича. Может, ца яккха там бо сар. Юха шеран яккха там бо. И со реза волу махла дӀаюхкур ю сар ца лахь. Вай, царна дӀатеттина куьленка юкъа яьлча дӀайолуьйтур тире нечего. Так, абу. Размер 3,50 ю. Метр 45 ширина ю кхун. Ялх адам тӀехьалуш. ХӀара саннаг сан цхьа метте гина яц. По всей России даже леха аса чохь мах ума му мел хӀума бу те йокъе болуш. Цхьа ца карийна сан. Жёсткий буксир тӀехь я йиш ю кхун, машина тӀехь тас, масала, Нива хуьлийла, квадроцикл хуьлийла. ТӀаккха говр яц, говрана тӀехь тосийла. ХӀинца адамий цу хьайна чӀогӀа самукъане долуш ду кхара. Туристаш балахь я кхиберш балахь, хахка бала улле хӀоттина сурт даккха ца вара. Самукъане кхачо.